Uy, lintian. Natumba na yung aking cellphone. Ay, nako. Trabaho doon di Iris Preciosa din Lisel. Din Lisel Iris Pilipina. Es mi amiga. Pedro Manuel Soberia. Ellos es Filipinas. Yo también. Soy Filipina Lorena Bonita. Porque tú eres... Ay, no, es chico bonito. No pa. Lorena. I'm next to the lion. And under the calzone. Eres soltera, Princesa din Lisil. I am a Filipina, half Kopang, half Bicolana. A Filipina, a Kopang Universe. Soltero Pedro. Soltera, hindi soltero. Soltero is lalaki, soltera is babae. Soltera is single. Langga din Lisel. Soltero is single na lalaki. Soltera is single na babae. Ganon. Ganon, baby. Baby. Gusto ko soltero langga, di kasi kami talo. Ay, ganon. Yo también soltero. Di sana all. Di sana all, soltero. I-center ko yung aking mga halaman para kita yung aking halaman. Ihatid ako ni Upaw. Away na naman kami. I hope Jesus Lopez, que buena to poder admirar y escuchar como suena vuestra linda sonrisa. Thank you, Jesus Lopez. Jessiquita, bonita amiga langga. Hi, Calible Vlog. Hi, langga Jessica. Ihatid ka na naman po. But inaway pa. Hi, Blinks. Hi, Blinks. Long time no see, Blinks. Ayan si Blinks, oh. Ang tagal na niyang hindi nagparamdam. Long time no see, Blinks. Hola, Jesus. Me encanta que Hi, Blinks. How are you, Blinks? Long time no see. But now see now. Hi, Todos Superado. Hi, Pachito. Hi, Olio. Hi, Roberts. Hi, Joe Tony. ¿El teléfono mío que está cargando? ¿De qué? ¿Dónde está mi teléfono? No lo sé dónde. Yes, I'm right, Longa. Long time. Yes, long time. Wala pa. Rayuji. Long time no see, but now see now. Long time no see, but now see now ang Upaw. I'm Don Coyotito. I'm Don Coyotito. Hola, Don Coyotito. Di ako makabuelo kasi andito si Upaw Tito. Si Upaw Tito andito. Di makabuelo kasi andito si Upaw Tito. Char. Sino yung nag-likes? Wow, Ray David. Thank you for liking, David. Hola. Muchas gracias, David, for likings. Upaw Tito. Yes, Upaw Tito is here. That's why I cannot talk. Upaw Tito is here. Cannot talk.